Ya, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Aib. Jadi hari ini, gengs, kita mau makan hotpot halal di Beijing. Buat yang tahu Instagramku tuh apa namanya yang kita mau makan sekarang itu adalah yang kayak apa ya, panci-panci gede gitu. Panci-panci panci-panci. Nah, yang要吃什么锅? Mereka nanya gitu, mau makan panci apa gitu kan. Nah, kayak panci-panci gede gitu kan, gengs. Kayak kalau aku biasa hotpot gitu kan. Biasanya aku pesen warnanya merah gitu. Nah, yang malah paling pedas itu dan mereka nggak suka kayak. Nah, kali ini kita mau makan hotpot di Muhejia di Mutanyuan. Agak jauh sih dari sekolah kami dan kita naik bis, habis itu jalan. Dan ternyata nggak sampai sejam udah sampai, gengs. Wow. Dan alhamdulillah, gengs, udah sampai di tokonya dan makan di sini insyaallah tenang karena itu halal. Hehehe. Dan setiap makan kesini, gengs, aku tuh senang banget karena ini halal. 你好，再来一个清汤的。哎，好。Ini aku yang ini yang pedas banget, Allah Akbar. Yang pedas banget. Ini yang清汤, ya siapa? Oh sini ya? Iya. Oke. Dan seperti biasa aku makan hotpotnya ditemenin sama pecel China. Jadi ini kita mau ambil macam tuh kayak apa maksudnya? Di Indo nggak ada. Oh, di Indo ada ya? Iya, cuman kalau di Indo kan kita kalau makan gado-gado pakai bumbu pecel. Iya. Tapi ini kan dari Wijen loh. Ini dari Wijen, Iya kan? Iya, dari Wijen. Dan kalau aku favoritnya ini, dan kasih ini terus kasih kacang. Ini temanku yang ngajarin. Dia ambil ininya banyak banget, itu belum tentu habis. Habis, oh sumpah habis ini. Masa sih? Habis. Dan ini yang paling orang Indonesia nggak suka katanya. Ini Shanghai atau apa sih? Siang apa artinya, Vin? Wangi. Sayur wangi. Iya, sayur wangi. Kalau kita di Indo ada kemangi. Kemangi. Ini jangan banyak-banyak tuh. Enak weh, demi apa enak. Tapi aku habis tenang tidak deh, habis pasti aku. Cabe mau dia. Jadi semuanya ini ada anunya, ada pancinya, ada kuahnya. Habis itu ada ini bumbu pecelnya kayak Indonesia gitu kan. Tapi kalau sini pakai biji wijen gitu. Dan ini kayak seleci kemangi gitu. Dan kalau aku lebih suka pakai kacang gitu makanya. Dan lauknya apa? Kita ngambilnya di sini. Ini ada buah, ada sayur, ada sosis di sana. Dan minuman kalau haus langsung diambil sini. Ya ampun, depan kita. Ambil apa ini? Mau? Dan dimanapun kami makan, kami tetap bawa nasi. Hehe. Ya ampun, kayak mama bagi-bagi apa sih nasi gitu ya buat anak-anaknya. Masya Allah. Kalau di sini, gengs, sini menunya. Nih dia menunya. Kalau yang di Jepitan tuh kayak sayuran tadi tuh harganya 2 kuai. Kalau yang apa namanya tusuknya pendek harganya 1 kuai, kayak sate yang tadi aku beli. Yang panjang saat anunya tusuknya 2 kuai. Terus yang tajamnya pendek panjang gepeng kayak gini itu 3 kuai. Gitu. Kita coba Ini sayur kita langsung masukin ke sini. Ini terus gini. Dan kita tunggu dulu sampai berapa lama gitu. Ini kalau aku paling suka kasih mie-nya itu. Aku paling suka kasih mie-nya. Wajahnya nggak kelihatan. Wajahnya nggak kelihatan itu. Udah sampai 2 dan langsung kita masukin. Nih pedas banget nih teman-teman. Pedas banget ini rasanya. Ya teman-teman, bisa dibayangkan sepedas apa sup yang akan aku makan ini. Langsung kita coba teman-teman. Ini soalnya biasanya panas kayak gini. Kita kecilin apinya dan kita makan. Kita coba. Mie-nya kenyal banget dan Kayak Alvin. Mie-nya kenyal banget sumpah. Enak. Dan yang paling penting sih kuahnya itu ya, gengs. Kuahnya, dan ini jangan lupa juga nih. Kalau biasa aku makan kayak gini, pecelnya aku aduk aja. Pecelnya aku aduk.
Coba ini ya sekarang kuahnya, yang pedesnya bukan main. Ini kuahnya kayak Zizi gini. kok nggak ngomongin aku ya guys? Coba. Hah? Seharusnya dia nggak sih yang ngomongin aku? Iya. Iya weh. Dia nggak ada ngomongin. Oke. Oke. Kuahnya pedas banget dan pas pertama kali aku makan oke ini makan malah kayak gini di mulutku tuh semuanya mati rasa semua teman-teman, mati rasa mulutku, tapi enak banget sih, ketagihan aku. Ya menurut mereka nggak suka badan Apaan? malah pada nggak suka ini. Coba gimana menurut kok malah gimana, enak nggak? Tidak. Tidak enak, tapi saya makan enak banget sama teman-teman. Menghilangkan selera makan. Menghilangkan selera makan kalau menurut siapa? Menurut Rosi ya. Dan bawaannya kalau kesini gengs nambah terus enak banget, walaupun ya rasanya kayak gitu pedas gitu kan, tapi nagih. Ini sate enak juga nih. Satenya enak juga ini. Ini satenya enak banget. Ini ayam. Kambing ini kambing. Dia dari Guangzhou, Setiap makan ini, setiap makan ini kayak bener-bener kayak apa ya? Dari Guangxi ke Guangzhou. Kayak enak banget rumah kayak nyaman. Balik ke Malaysia. Anak deh. Kayak apa ya? Misalnya kayak Banyak aduh hidup. badannya kita anget, Iya, banyak terus hidup apa namanya? ke pindah-pindah kota. Kayak meningkatkan lah kayak nafsu makan kayak lap jadi ya kayak, tapi ya hasil anunya banyak, pengeluaran kita banyak jadinya. Iya, karena biasa kalau malatang itu malatang dia gitu kan. Pengen malatang CNU jadi kayaknya udah ada deh. Enak banget sumpah gengs. Enak lah. Iya lah. Ntar malam apa? Malah makan apa? Bro, Ini udah makan benda macam ini, malah makan mie gitu. Atau beli cenping. apinya aku matiin karena panas banget, panas pedes, mati mulutku lama-lama, mati rasa. Kita mau nyobain daging ayamnya. Ini hati ayam gengs, ini hati ayam kita masukin. Aduh mengerikan, kayak di kawah gunung. Bener-bener makanan yang ada di depan kita, sebelah kita ini semuanya fresh. Bisa lihat sendiri teman-teman, kayak waduh ikan-ikannya kayak artinya masih merah banget, terus buah-buahnya juga menggugah selera banget. Rasa sama buah ini apa sih namanya? Rasa gimana mbak? Enak ke? Enak? Asam? Jadi kalau kita udah kenyang, udah kerasa kayak kenyang banget kan, kayaknya pengen mual gitu kan. Ya. Pengen muntah. Udah, kita makan ini aja karena ini rasanya itu agak asam-asam gimana. Asam-asam gimana gitu Ya, lah. jadi menetralkan terasa cita rasa kita di lidah. Masya Terus Allah. nanti kalau udah makan ini, pasti rasanya pengen makan yang lain. Coba. Kalau kita ngadep ke Aku paling suka sama mie sih, makanya kalau Alvin nggak bisa jauh dari mie. Makanya dimain mama. Dan teman-teman ketahuilah, inilah yang membuat saya gendut di sini. Jadi jangan heran lagi ya, gengs. Iya udah. Dan ini gengs, kita mau nyoba nih. Iya. Ini namanya bakso. hidupin dulu. Di Beijing ternyata ada bakso juga, gengs. Oh my god. Kambing Dan loh itu. rasanya bedanya apa? Kita coba ya. Kambing kan sapi tuh. Mana?
Kemana? Itu tuh, yang Oh, kamu kok ada balon? pegang. Hah? Yang kamu pegang. Sapi lah. Sapi kan? Sapi. Masa sih? Bakso kambing rasanya apa? Pernah ada Emangnya ada bakso kambing? Dan SMP juga kita. Selesai makan pulang kapuk. Tuh, Alvin tuh makannya jorok. Apa? Lihat. Loh, Sampai di sini. Langsung dimakanin tuh. Kalau aku dorong kamu gimana? Enggak sih. Pedas. Enggak sanggup. Enggak kuat. Kuahnya kamu itu, Oh. minyaknya itu 1,5 cm. Iya ini tidak minyak berapa? Terus bumbunya sisanya. Kuahnya aku nggak tahu tuh. Iya sih. Tapi Tapi pas dia dibuat masak nggak tahu pedes-pedes banget, enak gitu loh. Cuman kalau kita nyicip kayak gini kayak hidung sakit, bawah juga kayak ya nelannya juga kayak batuk-batuk juga itu. Jadi kalau nelan ini tahan nafas. Ya, kalau makan kuah ini loh. Coba napas ya. Beda guys, ada buah ciongnya. Nah, kalau tahan nafas nggak pedes dia. Kalau dia kita nggak tahan nafas, bau apa sakit sini, sakit. Kononya sampai nafas ya, gengs. Itu sakit banget ini. Oke. 哎，还有那个我的那个什么雪碧啊，39. Kalau udah tinggal tempelin aja jari kalian. Pijetin, udah selesai. Halo, isi ya. Aduh batuk semua. Aduh dingin banget. 21 aku. Aku 39. aku 27. Aku 39. Paling mahal kali ini aku makan di sini. Cantik banget ya Allah. Makan sini sampai 40. Kamu pernah? Pernah. Makan apa? Di sini. Makan hati. Makan kamu. Thank you guys buat yang udah nonton videoku sampai selesai. Jangan lupa like, comment, subscribe videonya Alvin in Beijing biar aku tambah semangat bikin konten. Bye.